Halo pemirsa, welcome back dengan channel Jenny Jelek. Kita akan melakukan suntik intervlog kayak gini untuk kelinci kita, si Bagol yang lagi batuk-batuk. Kalau dia nggak mencret, dia batuk. Tapi di sini juga ada menyembuhkan batuk-batuk. Kalau yang putih kemarin mencret, ini batuk. Ya. Ya, kita pakai dosisnya 0,2. Nih. Kalau untuk kucing, kelinci 0,2, kalau kambing 0,4, kalau sapi 0,8. Oke. Kita ambil dulu kelincinya. Ya, supaya nggak batuk-batuk lagi. Bentar dulu ya permisa. Ini lagi tidur. Bagol. Bagol. Apa? Hah? Sini Gol. Bagol. Sayang. Bagol. Si Bagol tahu namanya. Kalau dia sehat nih, cuman batuk-batuk doang. Tuh. Dia nggak lemes kayak si putih tadi. Dia aktif, cuman batuknya Gini. panjang. Saya kakek-kakek. Ini sayang. Nih si Bagol. Wih, si Babon. Besar sekali, sehat dia. Beratnya hampir 3 kilo lebih. 3 kilo berat, sehat. Lus dulu ya, supaya dia nggak kaget, supaya nggak stres. Soalnya dia sehat. Takutnya berontak tuh, dagingnya aja tebel. Sini Gal. Bagol. Stop di situ. Oke. Stop dulu. Apel. Nggak aktif ini. Sini Gal, kamu mau sembuh nggak? Gendut ya permisa. Gendut parah. Kemarin ini udah disuntik, udah disuntik B kompleks, jadinya sehat. Sehat buntutnya nih disuntik. Nih vitamin B kompleksnya nih bagus buat nafsu makan, sama stamina, sama sehat ya. B kompleks. B kompleks. Sini kok, nanti habis ini kamu main kok. Sini tuh, batuk kan, dengar nggak tadi? Terus ya, mereka permisa 2, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Diam dulu. Diam dulu, Bagol. Tuh batuk lagi tuh ya. Dengar gak pemirsa? Gak dengar ya? Dia aktif sih, nggak bisa diam. Ya pengennya main terus. Batuk kamu Bang. Bun. Agak susah ya soalnya. Aktif. Sini tuh Gal. Bagol. Hei. Bagol. Sini dulu, hei. Diam dulu. Bismillahirrahmanirrahim ya. Jangan lihat permisa. Jangan lihat. Disuntik. Lepasin aja kalau dia berontak, lepasin aja suntikannya. Udah. Wow, masih ada. Udah ya. Kamu main gue. Boy. Itu ya. Kalau disuntik, elus-elus punggungnya supaya dia Gak kaget. sakit kasihan. Udah, kita umbar dulu dia beberapa saat. Sini sayang, nih turun sini, turun sini Gal, turun Gal, tuh turun Gak? Turun gak bro? Abel ini. Turun. Siapa?
Kakak dia. Nah, turun. Terus hap sana. Main-main. Itu ya pemirsa, terima kasih telah menyaksikan. Dadah. Dadah. Dadah.